Kardom kadu henta subscriber, according European viewers, don aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan video bonda ponthu. Labangso video nanglitum kecheng pen kejut an lang-ik vek tha. Anpen de nanglitum video thumbnail kelang ma chinipo. Best actor and actress dei. Mane labangso video neli nanglitum aphan hedi nangpaklang ponthupo. Mane kisuman viral viklo. Anpen de dak comment pu mokha do, comment along vek, lapen de comment amokha, kisuman comment mokha ingnek keme lapuson do. Lasi nanglitum aphan kecheng pen kejut nanglitum lang non neli nangpaklang ponthupo. Anpen de labangso a video alun arjan ke viral lapuson je mane koson pen tong ke viral ne pante ke viral china mane de kopuson ni. Mane kisuman atum video monailo, shooting enlo pute lake official page along lapen te nonson production pu pu dodo mati lapuson si pa viral po rat aphan paklangpo, non abang lapuson kali, komane page along ta theklok, komane konong ta son theklok, komane funny video monai det lapuson dei, lapsi neli ta manghal koson kemanghu mane kopuson ajat a video ma mati bas neli ta mane buji ne det. Lasi dei, mane comment hita longvek apot em bang muthe dei, comment ta me kisuman ke ketok junu dak duk, comment duk, chainong alo kesar ta ho, ason ta ho, komane asupi arta pensi shooting ta henten lapuson do mati dei, lapuson comment vek an guys tum. Lasi langnam sinang. Nara, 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 na, nara, na. Anpen te neli isi aro son hedi Facebook along theklong bang muthe location bang muthe tiki langjun. Mane actor amen abang ke Semsing Tisso. Anpen te actress amen abang ke Inspector Kiara Timungpi. Oh, sorry, Inspector Supidu, Doctorate ne koson chinine de Kiara Timungpi tho. Actor, actress abang ke. Laso film along arjan, cheparjan atum hedi video abang he. Ta koson viral detlo, monit atum chethang phluklo. Tangte friends atum kelanglo, kadokave ta hedi, monit atum ke actor keman kangtung, actress keman kangtung atum ta dovek pirthelo. Inut actor, inut actress, pute ko-an ke fame ji, ko-an netum chini bang ongji, atok ano kebi kethe, arat chini lapo, mane aman peng thevek, inut actor, actress pute. Lasi actor, actress pu actor chepaman det ta komso kali friends atum, lapen actress chepaman komso kali. Isi ahormu do lata. Inut apun achak kechok lapen te ladak ason dovek lang, inut actor actress chepamanji pute. Itum langnam nang Bollywood along actor superstar chepalong tame Shah Rukh Khan sitame alangli ta ko-an kosto kuri pen si alangli ta inut actor superstar paman. Thik lason athak si non ilitum non social media kaide nong anuttin ta video bonda me, film bonda me puvoiphit sitame hedi, mane ladak isi a-guideline do, isi film bonaiji, video samarji, album shooting sitame dak guideline do friends atum, chini aphrang nai. Lason aje mane isi video bonda ponlo, video bondalo pute isi album shooting lo pute ladak ke public atum aphan tame isi description pinai, description pachini nai, anpen isi video bonai isi album shooting along pute ladak ke mesen cameraman do nai, lapen te mesen a producer do nai, director do nai, laso ateng anpen te dolang makeup sitame do nai, lapuson ave pute hedi, makeup ave, producer ave, director ave pute, mane langme-u edetji. Kelang me-u ne, thai langme-u de, langme-u edetji. Shooting le thekser ta. Anpen te video ke-en abang, cameraman jongsi mesense pute nangliphan camera mohorang ne abang si mesense pute ta langno dai friends atum. Kalang. Lasi video somar puta hedi, joike ke video kesomar, album shooting, ya de punta rat si nangphan nangtheklongji, rat a-comment si nangli mesen comment longnai pute nanglitum, ilitum video le somar, album le somar sitame hedi mesen content nai, anpen te mesen producer ta director lapuson mesen sete nangle hedi ke mesen a-viral ji aphan, anpen te mesen a-comment vanji aphan chitorok. Kalang lo friends atum. Mane comment ahormu ke henodak comment nangli junodak comment nangpidun pidun pusitame comment ke nanglitum aphan hisap ponpo dak comment ko-an kelong ke. Puvoiphit sitame hedi, anuttin akorte ingjir atum sitame comment along hedi henodak junodak comment ketok apotsi ilitum asap o ke ilitum chelangnodak ason dodo mati di. Puvoiphit sitame lasi itum mo pen chethan bomlo. Comment mesen comment vanji te mesen si shooting nangji pu alam abang ilitum pen chethan bomlo friends atum di. Tangte friends atum, kalang lo. Neli nanglitum aphan pini laso content neli ta monai thudetlo. Actor lapen actress atum sitame nangli ning oiri, nanglitum aphan neli nangpudun choi pu alam kali, puvoiphit sitame nanglitum avideo kelang ke viral neli ta theklonglo, ning samlong theklonglo, shooting thek apot, paklang thek apot nanglitum aphan chorolo. Puvoiphit sitame ison alam, monit atum isi actor lapen actress manji pute isi arta do, isi fitness do nangji, isi expression do thek nangji. Anpen ti chelon ne chelon ne ti bang ra neng nek detji. Chelon chit ason hedi, chelon chit asonsi shooting nangji, director mesen nangji, famous ji nangji pute nanglitum. Kalang lo holo friends. Neli chokcheda, chokchedet thai pu mane kisuman alam nangji lele dokok thai pu. Sitame nanglitum neliphan diya tha. Dome thakme kardom kadokave aphanta.